ដែលមានព្រះពុទ្ធរតនត្រយៈសៈវន្តិមៈទូព្រះបង្គំខ្ញុំព្រះករុណាម្ចាស់សូមលើកំបងផ្គងអញ្ជលីលោកហេតទាំងពីរប្រណមបង្គំសំពះអ្នកមាសិកាចំពោះប្រជុំ 송ធ្វើសេចក្តីគោរពនមស្ការចំពោះម្ចាស់បងគ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គដែលមានព្រះវត្តមានគង់ប្រថាប់នៃវេលាគ្រាឱកាសនេះនឹងសូមចម្រើនពរញាតិញោមជាពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់គ្នាដែលបានអញ្ជើញមកចូលរួមក្នុងកម្មវិធីបុណ្យឈានបណ្ណកិច្ចឬក៏ឲ្យឈ្មោះថាបុណ្យសពដែលភាសាសាមញ្ញយើងតែងតែហៅនឹងឯងអញ្ចឹងហើយញាតិញោមក៏បានដឹងហើយណែព្រះអង្គដែលសម តែនិមន្តមកក្នុងវេលាគ្រាឱកាសនេះគឺចូលគឺមកចូលរួមដើម្បីចែកជាធម្មទានបងមិនមែនមកណាក្នុងគោលបំណងអីទេជាទូទៅណាវត្តប្រាសាទនេះខ្មៅយើងនឹងមានវិសុទ៍តតបីសាខាអញ្ចឹងហើយខ្ញុំព្រះករុណាអាត្មាភាពនេះជាក្រុមការងារវិសុទ្ធនៅខាងវត្តប្រាសាទនេះខ្មៅអញ្ចឹងមិនថាតែក្រុមគ្រួសារញាតិញោមណាបាត់បង់សមាជិកណាមួយទេដល់ ណាក្រុមការងារវិសុទ្ធពលឺត្រៃរតន៍ហ្នឹងតែងតែមកចូលរួមក៏ចែកជូនជាធម្មទានអីអញ្ចឹងទៅព្រោះថាញាតិញោមទាំងអស់គ្នាហ្នឹងណាជាអ្នកមានគុណមួយដែរនៅក្នុងវត្តបើថាគ្មានញាតិញោមទេក៏វិសុទ្ធពលឺត្រៃរតន៍វត្តប្រាសាទនេះខ្មៅដល់មានលោក 300 អង្គរាល់ឆ្នាំហ្នឹងក៏មិនអាចមានមកដល់ថ្ងៃនេះដែរអញ្ចឹងហើយអាស្រ័យទៅលើញាតិញោមដែរអញ្ចឹងបានជាពូអាត្មានេះណាស្វាស្វែងមកចូលរួមមិនថាចិត្តមិនថាឆ្ងាយទេបងអញ្ចឹងញាតិញោមក៏បានដឹងហើយម្ចាស់បងណាដែលបានតាំងពនាមអាត្មានេះសម្ដែងបន្ទាប់ពីណាម្ចាស់បងគឺសម្ដែងអំពីអាយុប៉ុន្តែមុននឹងសម្ដែងខ្ញុំកណាអាត្មាភាពក៏សូមការអនុញ្ញាតអំពីលោកអាញាធរដែនដីមន្ត្រីភូមិឃុំក្រុមជំនុំស្រុក សង្កាត់បាឡាត់ខេត្តព្រមទាំងអស់លោកជាកងឆ្លបសេនាយោធាលោកគ្រូអ្នកគ្រូកវីបណ្ឌិតអដ្ឋកវត្តនិស្សិតបញ្ញវន្តគ្រប់ជាន់ថ្នាក់តាំងពីថ្នាក់ទាបរៀបរៀងរហូតដល់ថ្នាក់ខ្ពស់ឡើងដល់ឧត្តមប្រឹក្សាសាលាកុងសែថ្កែកុងស៊ីស្មេស្មានប្រធានមន្ត្រីនយោជកនយោជកអ្នកលក់ចេញអ្នកទិញចូលអ្នកប្រមូលប្រស៊ីដូនជីតាជីយុវជនយុវតីសិលវ័នសិលវតី កុមារាកុមារីក្រែងលោអង្គខ្ញុំព្រះករុណាម្ចាស់មានការសម្ដែងទៅហើយនោះដោយលើសលួខ្វះខាតបាត់បាតអក្ខរៈបច្ចេកញ្ញាភាសាបាលីអត្ថាធិប្បាយសម្រាយជីខេមរៈភាសាអត់ត្រង់កន្លែងណានិមួយនោះក៏សូមឲ្យអស់លោកសាធុសប្បុរសអជាស្រ័យអភ័យអត់ទោសដល់អង្គខ្ញុំព្រះករុណាព្រោះថាអង្គខ្ញុំព្រះករុណានេះញាតិញោមក៏បានកលេចមើលហើយថានៅក្រោមគេនឹងវ័យក៏នៅក្មេង សំឡេងក៏មិនពីរោះឈ្មោះក៏មិនល្បីវាសាក៏នៅខ្ចីចឹងហើយមានការចេះចាំបន្តិចបន្តួចបើដើម្បីយកមកចែកជូននៅវេលាគ្រាឱកាសនេះអញ្ចឹងអាត្មាលើកយកថ្ងៃនេះគឺអាយុបើខ្ញុំស្គាល់អាយុឯងខ្ញុំបើអាយុមួយឆ្នាំពីរឆ្នាំណាដល់ហុកដល់ចិត្តអីអញ្ចឹងទៅហើយអាយុហ្នឹងណាដូចម្ចាស់បងបានលើកអញ្ចឹងថាមិនអាចសុំបានទេបើ បើសិនតាដឹងម៉ែស្លាប់ឆ្នាំដឹងអាចណែដកអាយុប្អូនពីរណែបងបីបងបួនអីចឹងទៅអាចដកបញ្ចូលបានក៏បញ្ចូលដែរណាតែដោយសារដកមិនបានសុំមិនបានហ្នឹងហើយបានជាណែមានការបាត់បង់ជីវិតស្លាប់ទៅតាមយថាកម្មអញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងអាត្មាក៏បានលើកយកធម៌មកខ្លះៗដើម្បីសម្ដែងអូ ແລະពាក្យបរាណលោកបានពោលថា3ក្នុងខ្លួន4ក្នុងសាច់មួយកាត់ផ្ដាច់2នាំទៅញោមមើលស្ដាប់បានអត់ញោម3នឹងស្អី4នឹងស្អី3ក្នុងខ្លួននេះគឺអនិច្ចំទុក្ខំអនត្តាបើ4ក្នុងសាច់ហ្នឹងគឺធាតុទាំង4ហើយមួយកាត់ផ្ដាច់ហ្នឹងគឺមច្ចរាតែងតែមកទំពាស៊ីនៅអាយុសង្ខាររបស់យើងរាល់ថ្ងៃ ណាអានេះថាស៊ីអត់ដឹងខ្លួនណាញោមបើស៊ីពីមួយឆ្នាំទៅមួយឆ្នាំណាស៊ីតាំងពីថ្មីនៅពេញមាត់រហូតបាក់ថ្មីណាស៊ីតាំងពីសក់ខ្មៅរហូតដល់សក់សមិនចឹងណាញោម
Pi tơ tam nó dịch vô cho ba chị đăng á cứ bôn hay đằng ba phần đằng ảnh rồi chẳng có mai khát pe ở tham đằng lực vô ngọc mình chạm hay lâu nít tầm bắt đầu rồi cứ ăn để trang tốt hàng là đã prai mọc tham mình tiêng chỉ tốt mình men chưa được bọc luôn nè đây mình chạm bọc bàn lực mọc hàng đám nè ta lúc mình bán ăn tha thịt bay chẳng tao ở tham co nè mình sau chỉ che chạm ấy vào mang đây còn ta này dây prap nhiệt nhôm ở ban đăng tập ban đăng, nè, mình tiêng nắng xua thè, nè, sợ nhiệt nhôm nắng tiêng thế, ọt tề xua tập thay nắng tiêng thế, ọt tề, nè xua tề dân chụp kia thằng ngày nắng, nè năm cày, đọc năm cày mà phay năm cày xua tề dân ai chụp kia thế, cứ ọt tề, bỏ nhôm khai yếu chặt, nè nhôm khai yếu học anh nắng, đọc năm tiết. Cơ rô phá lâu được nhôm nào ba sẽ ca thằng ngay đằng chân đài. Mình tha dịch nhôm mình tha thầm mà bò. À tí bí nó mình tiên chỉ tục. Bò xua tại nhiệt nhôm cát mà từng ốc này nó miên tục hết nhôm. Bò miên tục cổ tập này còn là tha. Nà tục nhôm khá tục để xa côn. Nà nhôm khá tục để xa. Nà phá lâu chất chân tâu. Nà nhôm khá tục để xa khoa trọ khoa thả bì ca anh chân tâu. Nà nhôm khá có tha ơi để cô này nhôm cả na nó của ba na nhôm cả na này nhẹ thôi bon thôi tiền đặt ban côn máu của ba ơi của ba nó có tha nhôm cả na tôi chặt năng việt na luôn ai nhá để côn vâng nhôm cả na thôi ta là o đặt ban côn máu vì mình tam cả long thoa sao vì tập tam ta cả long mà trả tớ vì của ba đá nó nhôm vâng chẳng hai nhất nhôm cũng toàn tôi chặt na năng việt na ấy nhiệt nhôm mình đăng thật dân thôi cam bấy bị chết muốn nó nhôm nè ban là chuột côn chân ở đây chân nè cái biết biên nè miên nhiệt miên phao phong ấy chân tàu chân ban chỉ ở thoa trong lơ kêu nguôi cà phê chấm non phụt cá cứ đường mà hà cá lộ bà sợ vào hay nhiệt nhôm chùa rùm đạp đường năng tịch tấu nhôm cật nắng cho ba chị đăng à chân mà hà cá lộ bà sợ nắng quật nè chia ông ba sợ đại can sơ bẩm bay chân tàu ơi ta ngày ông bao sợ ta sợ lấy nó qua đã đau từ qua đây nhiều bỏ con sầm ran từ nơi qua năng đam tật đam bay thôi chẳng hạn bậc kiến đau bậc sằng ấy ra từ ngày mui con cào bị đê mà nắng đâm bay từ lục mốc đâu ấy ra mục qua đây nọ bỏ ấy ra từ miền trào nắng bị lui là lui trọp sầm bát nhẹ đầu tây chẳng ấy nhiều lui trộm sầm bát nhẹ phun chân tấu có trao nó slam bê nhôm ấp đăng rót tần á thế mình ta rót châu quan nương rót châu quan chân tấu sạp cả khơi mà hai ca lộ ba sợ nắng cả phun ta lục mục chân tấu ấy trao nắng có mình bỏ à thong mi thong prạ nương tần á có vô mà bỏ cào non mà hai ca lộ ba sợ nằng thầy mà hai ca lộ ba sợ mình ta đăng ấy nhôm khơi nhẹ phù màu để nhảy pria chân tấu ấy sắp tận nhà phun nâng miên tập đăng thà mà hai ca lộ ba sợ nâng mình men chỉnh nhà lúa chỉnh nè cha mà ple thầy ya chào nè đi sao mà thơ ai nhà cancer bẩm bay nhà sùng rùm nhà ấy nè nhà cancer can thoa can a tam phật chào sao có mình bán kết về ngay đây nhung có ban là non kia mà nè mặt đây mà chơi cho cung phong cay phong ấy mình tận đâu ấy nhung kia mà phun mình đâu nâng có thôi ai mà hai ca lộ ba sợ nó sập tàu này mình cứu anh nhôm nè nhôm ơi còn cứu sập ấy nè còn mình cứu sập ấy bệnh nhôm cần một plan mình cứu sập ấy chẳng bị khổ song nắng lâu chi bật thôi chôn đấy lô cả ban chỉ nung khnì lô cả ban chỉ nung khnì thà mà hai ca lộ ba sợ nó còn cứu sập ấy cứu sập ấy sắp tàn quy chân nung kia chân tấu bệ sa ma sam put trung cái riêng mà đó hay cái lưu bị khổ sang từng ao nắng là bị phe xa kia chân tàu ai bị khổ bệ sa ma sam put trung có ban xua thà mình điều bị khổ từng lái nhẹ từng lái là chỉ chơi cái riêng ấy nắng là bị khổ từng lái có ban tu là bỏ bớt bỏ ông đây chúng ta mà hai ca lô ba sọ mình cua sạp sọ nè bị khổ sáng thà mình cua sạp ấy vẫn tay bệnh sở mà xâm phút trong bàn bệnh chết dặn cho ba thả xâm hơi vì khổ xong tham mình xong là con sắp tay bệnh thả xâm nè nhồm vòng bệnh thả xâm hơi vì khổ xong là xua mấy bóng mình xong
xong nâng cao xong cua nâng cao để quát ban và bật hơi vâng chẳng nhiệt nhóm sẽ đáp một hết cất đôi bị khó sọc đây mình cua nà quát sạp ấy quát thua ta là o thua ta bôn thua ta tiên này mình cua nà chào mà chào còn chẳng sọc vì ạ xong chẳng ban bảo ông lúc sống tay vì ạ đất tự chiếc bỏ lúc vâng hay rưỡng này thma sẵn đánh cắt cắt đây bởi nhôm nà chế chấm ở chia sài phong sẵn đánh cắt cắt khlay khlay nè bởi ấy bởi ông này chăm sẵn đánh thò nắng to tạ bay buôn bay bởi ông tiết ờ chẳng là thma cắt cắt đường này cà phê ở đây để chia tạ bỏ qua nắng quát cắt chia nè à mát nó nông vàng mùi ờ sạp tạ quát nắng nè bởi đi chia có bán tăng tăng ao chỉ nhạc chùm lòng đo bị trai mặc hàng tạ trai mặc hàng chẳng lấy nhốm ờ sắp ta quạt cao bị chết nóng quạt thôi ca lo anh chẳng tới bị chia nó có pin chặt quạt ờ có ban bật tiên cao mà ni ai mui cao mà ni nó tham ăn đăng thường mấy tê bom đá khơi đá tại đăng tại miền đồng lầy có ban bật tiên cao mà ni ai tàu nè bỏ ra nó ngọc cao nè bị chết nóng ban ai quạt chẳng tới quạt nó sờ lá nha để xa tục ấy sắp tầm miên ngày mùi nắng miên đây và con pi nhẹ nhôm vờ ban mình chạy tha đây và con pi nhẹ nắng xong khi hay ăn đấy nhôm vờ ấy mà hà cao là ba sọn cao cọt cao chỉ chiết nóng quát cọ ban khơi và con kê chân tàu vờ đây bà tan dây xuống đáp trong ban và con kê mà thôi và con khuôn ấy nhá nhôm cò rốt là bách cái coi rằng nát thôi ơi pi nào đây và con nắng đây đây nó nâng lại bàn đồng bấy quát rốt là bách khôi khẩu cho bà căng kì hãy sắp tới ngày nâng vì bà hai chìa mình toàn chụp chùm lòng tu cái tế nhùng ngày nâng ai ta chùm lòng thiệt bàn bần ta để xa quát trong khơi bà con kê bế quát bàn dục lè ai con chào có tầng ớt nâng xùm ra nè ta dương xùm ra ông bách chùm lòng bách ấy tiết đây dục bây ờ chẳng có bán khuất nè nè bỏ ra phí nạp đây bà con nâng ai đây nâng nâng mà dục tàu bộ điệp trong cả lạnh cả lúc ấy đây sửa buồn chân tất sạp tập bẹ cả đào dục làng nè nhùm bẹ cả đào dục làng quạt nâng cọc ban chân lúc này chân mùi con trao đồ bọc quạt à nè nè anh cho cao mần đi nè tập đạc nóng ở tê đồ bọc nâng ơ đồ bọc bỏ rọc nâng ơ vô cao mần đi tập đạc nóng ở tê nâng hơi nô bẹ cả đào dục nâng cọc ban thơ anh xlon xlo á nhùm vật hơi cao mần đi nè cao mần đi đồng lai mà đâu chịu vứt đây là đi chia bật tiền ao ý dân sờ lánh thằng na à lâu bắt hơi mình đang chỉ trao năng ở mai chả mai tê lui năng bờ hay cả ao con trao rồi bao con năng tam rờ năng ai nhổm ao con trao rồi bao con năng tam rờ hay miên tôi bộ ba ấy nhổm nè bật cái đạn mô này hai ao năng bờ con này ao cái giờ tập đạn không là tê năng ấy con mình đăng ao nè con trao con năng thưa chia sẻ tay thưa roni ronu cả kê cả cai trộm bát tê để sắp tâm đó là tê qua nắng có khơi tâm ông nhổm bỏ bỏ ấy vô đại hài nắng được ấy mình khơi sắp tâm khơi chân tóc cả ban cho bạc can qua nó cho bạc can bỏ ra nó thay nhớ dừng không tục chất không điệp trăm cả lại ở đây hai ấy trao mà lui bỏ dương em chân tàu có ban sầm lập bỏ ra hàng tàu hai vô của con kê này nhận nhổm khơi nhỉ con tập cam qua bạc phân nắng á kì cho bà can quát nó pram rồi chết hơi mà buôn rồi cao sắp bằng buôn chết hơi ban bà đó mà hạ cao lộ ba sọ năng ạ chẳng bà nhiệt nhôm sẽ đạp tạc bà rương màn khu nà con sạp ấy bà tay bà sân nhiệt nhôm bà cha rà nà rương đạp mà lược dục màu bìa tây tạc ca nắng cứ thả ô xóm ạ nè bà bà cam để cho kê ta mà chết sọ kì cho bà can anh vinh lăng nà pram rồi chết nè dân nà mất nhiệt nhôm còn chẳng đấy nè nhôm khá hạ dụ xa mình toàn lỡ chiêm tục nôn của em nè mình tục thở ra ai xem xế nhắc nóng để xa cam rồi bỏ dường khá nông bà bút tạ xa xa ná mình tập bi hay mình tập bi hay nhùng chưa cam hay nâng phao tập bà nâng rồi anh ấy cứ tục khẳng anh ta ta mình chưa rồi bỏ luôn rồi rụt cái dịch nhôm của mình chưa rồi bỏ luôn đây rồi mấy bạn mình chưa rồi bỏ luôn đi con bà cả na tù sạp cả na nẹt tinh năng mà tô cả na nẹt tinh năng tiệt cả na nẹt tinh năng mấy cái tham men chia được bọc luôn tàu hai nhôm chia được bọc nhôm tập pel men chịu vất năng ai tập pel nhôm slap tô là đôi chung một ba sĩ can chăng
nè tiếc cái vô tơ mình ban nè tiếc cái vô tơ mình ban đây cái vô tơ mình ban say say cái vô tơ mình ban đấy nhôm vợ anh đang hay cứ anh đặt ta mình bên chia được bọc luôn nè bờ chia được bọc luôn dịch nhôm cát mau nè còn mong một chơi một quả bị sát đây là việc luôn nè chừng ca để ơi xui tích mau cặp cu hay ban tích mau nè bờ sân còn mong ban là đang chia được bọc dương nè cam mà sét to luôn rồi hô đấy nhôm bọn ta mình men đi ban từ phần man chín năm nâng nè tam bọn tam cả sao nhịp nhôm sang ngoài tập phần nâng à bọn cứ tập lọt tập quên tập phần nâng ai pi cả ai mui cắt phát đại nâng cứ mắt trời riết đại tai đại mà cắt phát đại ai dụ song tha mình tha nhịp nhôm mình tha tham nè ta quạt mau ấy đang tập cắt phát đại vô tàu ơi bò ai pi tàu tam nâng cứ bọn hai nâng ba bò thì nhôm sạp tàu vô ấy bán ấy nhôm nhôm ơi ập bàn tê nè chẳng ai miên tập bôn hay nặng bạc ờ chẳng đôi kia tha mỗi ban sầm đai tha bôn nhắn trao rồi hết tu hà rằng bôn chẳng lái cứ trao mỗi ập bàn đi ờ bôn nâng dân thuơ hay sầm sầm túc tu mình khơn cả đôi tại dân thuơ hay ban này ao tập cai ao tập chất này dân nâng là o tập phân nâng ờ bạc còn chẳng đai nhôm ờ tại nhôm thuơ hay đang tập bàn này tu khơn mình khơn cả đôi ta nhịp nhôm bộc bật ta nhịp nhôm thưa hay cứ nè đang tập bàn đang tập tam hay bò chẳng bàn tha nè pi nắng tơ tam tình tâm khnề nè bệnh nhịp nhôm thưa là o chán bon nắng non tơ lơ tao bệnh nhịp nhôm thưa bạp chán bị thôn pe thôn bạp nắng pe tơ lơ mình đuôi miền tân an nhôm miền tân tập cầu nắng ấy bò chẳng tham ai chưa luôn sầm tai mau tập phần này hay sừng khâm ta nhịp nhôm từng o khnề nó tập bàn bò bờ bệnh nhiệt nhôm nè nè tổ tiên hay côn xua ơi mày ơi đập thò lục đi to tập ram bờ ông nè đập bàn ấy khá nóng mày gì anh đang say lưỡi tổ lục thác bay không khuôn buồn không sáng mùi cát đặt pì nòm tàu anh đang say đá bị trong cho bác buồn lục tê mà đong tiệt màu thắm chẳng ăn hay nhôm bờ bờ chọc này chọc ấy bài tập kia tên anh nhôm của ấy đang dù đây nấu bay bờ ông tiệt ờ chọc đài chọc chớ ấy ai xin đua lại thì dạ bọt bàn ờ chẳng ở thơm à chú rung xâm tay mô bẩn này lơ lua khoác khát chẳng nà xôm nà mà chạc bông cái đôi chỉ nhiệt nhu mà chia sài ở phây ọt tố đo lòng chông bà cà rà ná nà xôm ạ nà mô tình yêu.